Dino Raisa.
Jo. Dita sa luhukna. Bison nga jongjok kami tutu sa luhukna. Ima hula-hula persiat. Mulai sa sinamorsada sa tu na maronong. Tappa mamuse dohot hula-hula si macukot siakangan dohot si nomor 2. Marhitei matong dihamuna lain nami do amang boru nami ngados tahi nami apala ditikyon martamiang mahami atong tuadopan ni dibata apala ditikyon asanggiat dihamuna sa luhukna peparan ni amang boru nami apala ditikyon asa dos tahi muna di sa luhukna ng tubuh muna sa luhukna dia kana mekmet asa ibur-ibur magodang dia kana begasa na kapersekolahan asang giat tu hari na nengro asa tibusuk na tupistar na tu karina nengro dia muna sa luhukna tubuh muna dia kanang magodang naung layak marhasotan asirohan itu at kana nengro senggiat ma dapat sirokap nito dini nasida dia muna sa luhukna pinagparni abang boru nami apala ditikyon Gabi tu lah. boru tumaong na nasa tubuhan anak asa gabi tubuhan anak nasa tubuhan boru asa gabi tubuhan boru apala ditikyon bisok kami nang jongjong sa luhukna ima hula-hula persiat naik pasaton ulos panyari na mahami sa luhukna tuanan ng rok tabana si ronok kutuha muna pasong na dokon niya kahula-hula na parjolo na kiningan ire dokon na matua na madokon tapak na do tajong na rimnitahi do guguna pas do sonay dokon na kiningani apalagi na paporatos sa na tua-tua sa pudi do berengon dak sa julo mangido hami gumosto amuna sa luhukna poparan ni lain nami emang boru nami apala ditikyon asal sisada tahi mamu sisada uluan apala ditikyon asa dohonok kumatong tuhamuna sa luhukna ima dinanang pasaton ulos panyari habi tuhamuna hamuna akalay nami apala ditikon tumpo songonino ay ulos na boy di pasat tami tuhamuna las marohani badan las marohani todi apala ditikon sa bagas do ay ni sur gajang ay ni bodar di budian namang baru nami apala ditikon asang kia matokamuna si gajang umur jala si toro pinopar Iya mak. kami ala nanay pasa ulos na mahami ima tuyan akon nami baik kamu majolo na hopar tusi bolo dirohaku nan tapola langsung nama iyo ate tapola budak langsung nama pasaton masa asa olo iyo masuk alai atur kamu nada hami orang takas Gabi tu lah. Gabi tu lah. dirohaku dirohaku dengan asa napuran di dairi mainna diatuk baru toba di bibir do daina di tolona do tabuna amang parmusik nami ala pasang ulos na mahami bae majo arang-arang ngederi
ka hulu nami sagijak satu torok las rohanami dinahubar na uprasawa muna ima tersingot ulos torok rabu las berdihonima akaraja nami rajana ka tulang di balak ni rohanami las ni rohanami totong godeng roh lama dapat kamu merasa dia bedi dari sumber nami iya no las marhani muna las nang roh terdemuna sonima dalah tapadohan nami di hamuna saluna raja di hulu nami gabi jal horas mai memang permusik nami asa takas tu sama-sama habi hulu nami on ama zaman kodan apa tesi takas ban buri nami ima si bacukot las dorohanami diwek kamuna marmare-mare do tutu nang tangan nami diwek kamuna salhuna terlumobi dihamuna kaina nami do akaman nami bolo tumpe dihamu ina nami bolo tumtu namanis bebek kamu menorgula tutong gina ma panyahabat tala nyot tusudalan narion nang sonido hita akka ama bolo tumtu dia peta baik imana nilean ni yana kotab ala ditikyon las marohatta majakoni marhidei matong akka dihamuna lain nami apala ditikyon nang dipasakmu hami betong martamiang do hami tuadoban di dibata asang giat gabe na niulamuna sinur nang papanamuna baka area neneng roh ya tudolok kamuna tutu dapotan apa pagana lomak ya utarua kamuna tutu dapotan wallatio tuakari ari neneng roh asar honok kumatutu asa pirmen na oli-oli daw tangguru dihamuna sudah peparan dia mau baru nami tutu saya makan marsai mau ba akan mardinya bos maramu doh nai mau tutu sor-sorak masuk kata nama tua nama dok asa tahu ni silalai main na panatoran ni si tabi-tabi dihamurjuan dihamuna kalai nami yang kabere nami apala ditikon bos
lasroha muna sa tao kamu karejo 5 tama mo lang namang Allah. Marita imat to asa jalon na tutulong hasatan dari Santa Bisdullah. Ano pudi ko kira jaya te? Kumpul na tiyo, ibarabat to ang kapanatapan. Basi tiyo, las panomu matuasaran. Mana tu? Muluhannya kara ulam sokang sedih ala sahudulan doita. Boido upayututani songo dia padalanan mingulu ni lekon opumi sesangkamo. Kami mandok kong salunay na konam. Didok si tua-tua. Sotung diulang gazabahan. Jala sotung diulang sakotan ulos. Namar lapatan doi kamere. Songo dia ma ulaon ni lekon di titigoluna. Pos dorohanami. Natatong yutonan muna. Dalam nauli naminay ni lekon. Natatong doon ko amin. Molo lekon di kotondo. Namana mandong at tubuh. Ele barboro sopa barhura-hura. Magutami na yun. Dala po saruhan namin ito muna. Daluna kay lakon na. Nabuhi yutonan muna. So dia ma pardalanan ni molo ni natuwa muna. Doon namin matuwa muna sa luna. Dia mo paparan ni lekon putangamon. Harita bere batama dia mo pasmasuna. Marihite-hite kahipason. Kita bere batama dia uri kami na niula. Sino di papahan at pagkarnaman yun. Dia ka piki na di ba sa pasikulan. Dito mo di batama dia mo. Bisuk di nasira. Asa rapot ni niluan na jupang maan kami dinalahan na. Hebat tu. So ni ma dia ka paparan na. Molo tumalong. Na mangotak mangilas. Di pamatang ni paparan ni oleh ko na pusang kamon. Kami mangidot na materewata. Di seluruh batama to di perbelian lain. Madama pamalangay. Asa tanggal persahitun naron di bawah tengah. Dalam tanggal suriala Kristori goto. So ni maroron nami tu amuna sarun nak kamera nami. So ni nangakapok nami. Gabi tu lah. Marhitei. Dalam nitanyang kami do pasu-pasu. Dohonon nami madwamuna so ni dokon dito tua. Asa bitang naron rismai. Tu pun na sumarok. Toho mayatong midulot na purbatura. Asima roh niya matari mata. Di purian ni na tuwa dohonon. Tahap balinaw di dalawang na. Sibutuo nana mahuriris. Isibo bolo torok. Donga muna may. Sahat tuna sa rumatua. Hebat tu. Matutu. Asa habis saram na yabartaran ni ulan. Asa habis saram na yabartaran ni tanari. Asa dutak kawartan ni ulan. Sibutuo nana na habis saram na mo. Dobor mo. Nawoy pagaluan. Hebat tu. Saat itu may sasutean. Tapataruan no, laikot pinganap para na persokini. Leka magulu, oras sa muhul talaga yan. Hebat tu. Nonia padoa siya kami ulang-ulang na maramarang. Malate. Mana tadi memang katulah. Bah, mengulu musuhamu asa. Nanya kepuku naporu nami kepu talas kita Kalau matolak. dia dari dokot dulu yang akan anu konatori akan rajan guru Nato hari ini Raja Bulut. dia segini bonan ya sutunon na petuga rumah Nomor 2. nomor 2 anu gua mau disi kepala teh Ada onggo Raja Bulut. anu di 16.000 Ada onggo Raja Bulut. jadi mau latih mah di pertemuan tabel tikyo Sa ulus na mahani. Bek kamu zo na partusi. Setelah itu, Ras Dorasi di Huanaku Perancong. Baru.
jaran ngape dia monaku abah kita kalui atau mbak musik seorang petekan yang dulu nami musik amang borkon sutonot tamatokin na ito yung anak para diyan ang parsatokin ali ang giya marihamu sa luhok na pinopar na apuri persabuan muna tua dia bara muna dia ka persaudian pasu raja pasu pakorasi na pinasa dia karaja asa somondok konina dua-dua no koron nabi naok sa pulipitu jumani sa puluaru saluhu pasu barang hata na dengan na pinasa dia karaja saluhu na sahak mayam non borong mu martungan jabu no ekte apu akalaikuma pasu-pasu ni akaraja saluhu na boleh ate ima dalam entam yang nami tulibata saya hutang kami ikut dulu nama ngajarehan dan dia mereka kami tong ditanya kokam jadi itu hado buyak kanak korro na bugui pajuk paita di perjuangan dalam alani raja kami di pasu-pasu na gudang nang nilah mulai tutakas dia nong apun nami di itu manusia asa tungtul manin nadu tio-tio mendro sudah pasu-pasu musa luhuna saya unang mubah mai doh mongose si orang ini raja kami mau lihat tema tu panuhatan pada mang masih tio padu mudo asahatan Sama ada persirangan bapak anak bercu berapa oh iya ala nomor sirak kami rindu kami sambil berhadiah kami amang sambil meredi ada persirangan baca amang bapak anak bercu mana
mangulu iko mate aso tunding gamuse. Daging odo gabe bake jala ikut do malake asa sogot bakiti tuha sangapun nai. Yesus Kristus au doha hihiyun doha tanguluan na mangulu do na porsia dia hunang primate ibana jala genuk na mangulu jala na porsia dia hu na sotu pamate ibana sa liling na martaniak kita ale Tuhan di pada amanami na di banua gijang na somar mula na somarujung doho na solo sudah 2 tahun alai lamor 2 tahun nami jalalam sudah hari-hari nami di sana satu kido kami mangulu di tanoon sumondongan namion karman hutasoit naung marujung ngolu sadaryo ngasal pungolu na siya tanoon jalanunga di tadi konsumin nasar tanaulo segay paingot mahami di ngulu namion ale di batan nami asaunang tarsonggot kami ya dunjuk pangajan nami ainang hami pe ikonsal puhonon nami do sudi apuri jala pabenget maruhani dongan nami na marsitaw nono do takasi solhot na rogi sude na makahulongi na sida asa unang madele na sida hinorhon ni sitaw nono saita iti jila patugo maruhan nami tuho asala malungun rohan nami tuinganan na pinarade ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ni parnguluon ni natinopan ni debata sian 2 sisi ni ngulu na nilehon ni debata sian 2 sisi pilihan sian dung ditopa debata jolnai adong nadenggan adong nasodenggan marhite pilihan di parbue di tongani porlak pilihan na mangihut taringot tuhamatean taringot tuhanguluan dia ka jolma na ulu manyuto dia ka rolma na ngaturan ni debata calon na mahangluan na manutong alai dia ka jolma na soholo mardalat diaturan ni debata hamatean majabarna 2 sisi dian dimensi ruang sian porlak eden tupor tibion gambaran sian hinauli dohot gambaran sinang sian hinaroa dia na solo manguloi di aturan ni debata sian 2 ngolu na pinaadar ni debata ido na naing gabe kurasa di hangop na naing dohonon di hita songot dia do gobaran sian akka torok bilangan ni akka popara on painguto kita minggu nasal puadong 70 do amat tahun berujung mulu alai paparanna 100 ono pulutolu 100 ono pulutolu gitu jalahu jalani sudah 5 ekonomi anakonna adong 10 sada gelengna dong 12 jalahu jalani bangga hienau itu bangga alai marningot akka ketidak banggaku tuak kacol manwain sada tutup itu dan bangga itu dah kakek bangga jala marsak tangis do dijaga itu moloon luar biasa 190 sekian paparanna jala adom sadaya borunasida itu dan meilau itu apa sabila ope kurang do betul naik ina wasa maranak 10 marboru 10 pitu kurang do be ina mulu tadi itu ini gambaran
Songot dia dong, ya kita muda-muda dong. Ya, ya. 5.13 baruca. Ya, bereng na keningan. Ya, sian meteorologi. Nah, hudok dia. Gambaran kesetiaan nomor keluarga. Gambaran kesetiaan nomor dalam. Ini 80 tahun. Nanti 85 bahkan. 85 tahun. Ya, maaf, 25 tahun. Menusukun radang lo bisa 60 peperangan. Tahu dong? Nak pala bangga usi. Nak pala bangga. Nang PK pau di baik di Pacoso di Jolong nak pala bangga usi. Itu apa yang nanti? Aku tim ketua untuk sebuah koordinasi Persatuan Gereja Indonesia untuk rekapitulasi kependudukan pencacahan orang Kristen. Maaf. Ate, kita pala bangga usi ate. Bereng. Jabu nialak kita benuai ngagorang natarulang todo habis itu ya itu generasi yang berakhir. Kalau ini sadarion dibilang-bilang 25 tahun itu sudah luar biasa. Sastongna ikon 181 paparan nanti ya secara kalkulasi ya potong akan berculu tong akan setia di aturan ikut KB ini yang teratur asa sehat ya. Jadi malu anak dua jadi anak kona sogot bupati gubernur main anak kona nawelu ya per 3 mohon panggula mau nanti. Apakah seperti itu? Tak sombong ya. Dunia kontradiktif produktif tidak seperti itu. Dah betul. Ate Pak Pen bereng soko sensi kupar. Jadi gambaran songot dia do na di bagasan sada gonggoman ni akahangluan mangolu manang mate mangolu dituhani jala mate dituhani. Ini masalah kesetiaan. Songot dia si Ruth dohot si Naomi bangsom nama bangsomku debatam nama debatak. Ini Tuhan dihanguluan na pinadarmu Tuhani laos dihamatean na pinajojormu Tuhani hanguluan dohot hamatean ido dalan na pinasahatmu Tuhani ay didokodo marhite hatang di Yesaya 55 ayat 2 edang sakapmu sakap udang dalanmu dalanku sakap dohot dalan na siya koido Tuhan nagabi si uluan namin. Opi ali Tuhan hupasata misaluk na keluarga na tinadikon di partikianon posrohana misian popara di opusang gamon homa na mangihoti marhiti tutim jala homa Tuhan na mangamudihon na siya asa di dia jala tu dia pi mangalah kasaluhutna pake omu na siya di bagasan dame di bagasan ahi pasong jala tar pasu-pasu mana siya. Opi Tuhan dosa pangalusion nami kurasi meyasa tamatalub kami di adupang marhiti Yesus pinuji kuarmu amin mari dimahita. Dohotawi komamolus asasa hat autusi pinadadau do Pak Hamatiani lam jono do hapengani lakaki tu ajali. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamahu lau ruar dohot lau bom olat nion rodi saleleng di lelengna amin mari demi mari dihita sian buka di nomor 335 luas aulas di somma ditutup batang.
stede homa. Sonang mamodom hona martuai. Sonang mamodom hona martuai. Nama radian sian ulauni. Nama radian sian ulauni. Nani ulamu di hajol maun jalan namangi hutto tu surgo. Nani ulamu di hajol maun jalan namangi hutto tu surgo. Dinarotik kina bigyo ni salut halak na ditanomin ni maswarana. Lungi ruar bema na sidasian saluhutna. Akasibay na denggan hehe tuhang uluan. Alay akasiula na jahat hehe tu paruhuman. Ale karma nutasoit. Kelar opu sanggam doli. Siatano do parmulan ni daginmu. Ikon mulak may jolo gabetano. Alay Tuhan di bata na manopaho. Doho Tuhan Yesus Kristus na paluahon, jalan na panguloko, doho to di parbadia, nama jauho tuang uluan, ima na mga ramot yorbu ni bakem, pay marwari parpudi ari agehion na balgay. Amen martangya kita. Ale Tuhan di bata manami na di banua gijang, odo di bata na punahami, rodi sudeng ulunami, mauliate mahudok kami tuho, marningo sudia kadenggan ni basam akanaung nilehon mutu dongan nio namion opu sanggam doli tagan dinguluna saya ramoti jala togu mahami be pinoparna rodi sudesi solhotna asalam sadaro hanami mangihuton ho jala toktong di bagasan las ni roha paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami lehon matodim do tatama no gunuguami asa diramoti daging todo dinami dinama molus surani linggoman ni amateanon jala sasahat kami Tuhan uluan na saliling-liling na pinarade margite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rap mahita madok
di tangiang hato patay, alea manami na di banua kijang. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus. Tolong satia ni debata amata. Lohot parsauran ito di perbadia mamadongani amu. Amin. Marede mahita di tiki marede. Isom mahita maddabutano parsirangan marhiti hata ni debata. Suang mangulu bahenon ni Tuhaku, haleluya, haleluya. Suang mangulu bahenon ni Tuhaku, haleluya, haleluya.